Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Salatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sininna tomatoa malebbi engkae hadere, engkae silessureng malebbi engkae hadere. Kalimai pada ipatarakka sitanra sukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pada engka mupi natinrengi adisingeng, natinrengi umuru, nawerengi kesempatan, gangkanna ri wenni-wennie pada engkaki sisiterru perleng to mabbarakkae, pasidenna kasi dipakasiwiang maraja, pada-pada narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Huduru majalis alim khairu min salati alfi rakaah." Hadireki siddi majelis ilmu, maserro lebbi appalanna naiya massempajang sunnae sisebbu rakana. Akkoro narampe Nabitta. Itu hadis narampe makkeda, siapa yang mendengarkan satu bab ilmu, itu pahalanya lebih mulia daripada sholat sunat 500 rakaat. Siapa yang menyampaikan satu bab ilmu, pahalanya lebih tinggi daripada sholat sunat 1000 rakaat. Jadi, kalau yang menyampaikan satu bab ilmu itu pahalanya 1000 rakaat, yang mendengarkan ilmu pahalanya 500 rakaat. Itu hadis Nabi Muhammad. Alhamdulillah, mudah-mudahan pengajian kita malam hari ini itu dicatat oleh malaikat dengan beribu-ribu pahala, sehingga bisa menjadi bekal kita nanti ketika kita menghadap hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia lupai toi massalawa enrengnge mappassalama ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae jalokengngi galung malempu, napada riolo galung malempue, nawedding mancaji saba' ku salama lino, salama to ahera, insyaallah. Jamaah maghrib yang saya hormati muliakan, saya akan mengawali pengajian kita pada malam hari ini dengan sebuah hadis yang disampaikan oleh Rasulullah. Makanya Nabitta, "Udzkur mahasina mautakum." Ingerrang-ngerrangi, enrengnge rampe-rampei pappedecenna tau matemu. Aga nassabari naparentangi mingerrangi rampe-rampe ri pappedecenna ko tau mate? Makkeda ri tau panrita, iyatu ko mate tauwe, iya nairampe sidecenna, tattambai appalanna. Iyaro tau mate. Tapi sibalikanna, iko jana narampe tauwe, masessai tau. Engka tare ku tau panrita rampe makkeda, iko irampe itu decenna iyaro tau matewe, tembus iyaro aga asenna rampe madecengnge lao ko iyaro tau matewe. Bettuanna nengkalinga. Itu tau matewe tu marengkalinga. Nengkalinga ro peristiwa ko lino. Nah, termasuk iko engka tau mate rampe-rampe decenna iyaro, nengkalinga ro tau matewe decenna irampe. Iyatu natu ampa itu, iyako to lao massiaraki guru, iyaro na asenna naparentangi Nabitta makkeda, Iko to massiara ko lao kubure, atau lao kubure to lao massiara kubure. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Atau makkeda hadis, assalamualaikum ya ahlal kubur. Keselamatan atasmu wahai penghuni kubur. Magi ni beri sellengi. Ampai beri sellengi sebab marengkalinga iyaro tomatoa. Apa tania tu bati beri sellengi ko to mabbere selleng, nengkalinga. Nah, inilah sebabnya sudah tungke hadir. Ini hadis hanya sebagai pengantar, de no ko intinna ini. Jadi intinna ko pengajiatta, tapi sitonga-tonganna sengaja urampengi hadis e, sarekkoammengngi ri lalenna atuo-tuongeng linota, to mappasibulu bokong, pekkoi carana, sarekkoammengngi iko isalai matu lino iye, narampe-rampe madeceng tauwe. Pada-pada iyaro tau mega decenna tuo-tuo ko lino, de napaja narampe tau. Rampe, rampe, rampe. Iyanaro parellu to, to makkuraga pekkoi carana, sarekkoammengngi, iya ko to lisu matu ri pammasena Puang Allah Taala, tuli narampe tau decetta matteru-teru. Apa iko narampe ni tau decetta, tattambai appalatta, manyameng pappenedding tau ri lalenna kuburu'e, iyanatu aga mancaji jaminan, naweddingngi to salama pole ri paccalana akhirat. Jadi, inilah pentingnya kita memperbaiki kehidupan kita dalam bermasyarakat. Jadi, intinya tema pengajian tadi, karena malam hari ini kita akan membahas masalah adab, akhlak. Ini adab dalam bermasyarakat. Akhlak kita dalam bermasyarakat. Sehingga kan saudara-saudara hadirin. Aga naro pangkaukeng madecengi pigau, sarekkoammengngi iko to mate matu nangka tau rampe-rampe madeceng to. Sala siddinna engka narampe Puang Allah Taala ri Al-Quran makkeda, "Wa bima rahmatin minallahi linta lahum." Nasaba pammasena Puang Allah Taala tu mungka pada sisumpung. Jadi, sitongenna iya pada engkaki termasuk engkaki dalam masigi iye, kita pengajian setiap malam Jumat seperti ini, kita hidup bermasyarakat, kita hidup bertetangga, itu "Fabima rahmatin minallahi linta lahum." Nasaba pammasena tu Puang Allah Taala mungka pada sisumpung. Nah, lanjutkan ri lalenna Al-Quran, makkeda Puang, "Walau kunta fazzan ghalizal qalb, walau kunta fazzan ghalizal qalb, lanfaddu min haulik." Nah, ri lalenna ero assisumpung inangero, makkeda Puang Allah Taala, aja lalo ko gaga makeddo ati. Jangan memiliki hati yang keras. Nasaba iko ibolai ero ati makeddoe, lanfaddu min haulik, nasalaiko te. Bettuanna degaga tau melo pewewa sisumpu nasaba magi, maddibola iyaro sipa makeddo ati. Jamaah yang saya muliakan, nah, di tengah-tengah masyarakat memang kita sering kali mendapatkan orang seperti ini. Baik, Kak Doko Gaji, dia namanya terima pendapat. Nah, terjadi nama setuju. Nappa ni ko, iko tu maddiskusi, ai, ciacau. Biasa ada orang seperti itu. Alena mato tu salah, tu naseng alena tu. Ini rasa dega, de nengka na introspeksi diri. De na boleh biasa isal. Se isal, isal aleta. Itu mappake de na mato ya, terjadi itu naseng. Dia tidak pernah mengoreksi diri. Iya, ko engka tau mappakko melle'na, naseng Puang Allah Ta'ala, lanfaddu min haulik, nasalaiko te. Degaga tau manyameng mewai sibawa. Engka to tu biasa na istilah tau makkeda, iko tau mappakko, sibawa lao sompe, de nacuci sibawa lao sompe. Jadi ini, nah, tetapi sebaliknya yang harus kita miliki itu hati yang lemah lembut. Ya, itu hati yang lemah lembut itu dalam istilah agamanya itu tawadu, rendah hati. Nah, tania rendah diri. Rendah hati itu rendah diri, tidak percaya diri. Nah, rendah hati itu, aga asenna, mappakatuna ale. Magala mappakatuna ale. Orang yang rendah hati, inilah orang-orang yang akan senantiasa dikenang. Kalau ini tau begitu panjang waktu itu. Jadi gaga di bulan ini masih saat. Apa kalimat tu dia tu tau. Iya, mabbali bola, wae. Apa sulapa bali bola, jadi gaga nyam. Ini orang seperti ini memiliki hati yang keras. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, sarekkoammengngi tuli narapi rampe madeceng tauwe, kade Puang Allah Ta'ala kurang Madinah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Nigi-nigi tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala sibawa esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi napoada ada madeceng. Nah, inilah dalam bermasyarakat kita perlu bertutur kata yang baik. Dua tellu patterna ri buku tau panrita tentang kega ro yaseng, kega namaksud iyaro falyaqul khairan, berkata-kata yang baik. Karena tafsir makkeda yasengnge, iya nakkatte ro hadis e berkata-kata yang baik, kata-katanya penuh dengan sopan santun. Iya ko mabbere kadai, silaingengngi iyako tau matoa dewa mabbicara sibawa iya newe siaga, newe siumu. Dalam hadis Nabi Muhammad, makkeda Nabitta, tania ummakku narekko engka de nahargaiwi tau matoawe, de nahargai macoawe, tania to ummakku iko engka tau macoa de nasayangiwi maloloe. Ini ya, yang dimaksud ayat ini berkata-kata yang baik itu termasuk dalam berkata-kata. Parellu ipakessing batewe mabbere kada, lebih pada-pada ripancaji. Nah, itu di ogie, banyak kata-kata yang diungkapkan itu bentuk penghargaan kepada orang-orang yang kita ajak berkomunikasi. Kemudian yang kedua, kita tahu panitia tafsir ini, yang dimaksud falyaqul khairan, berkata-kata yang baik di sini adalah selalu berkata benar. De napoada ko de natongeng. Itona biasa, pangulutta Imam Al-Ghazali biasa tanai makkeda, Imam Al-Ghazali, aga iyaro kaminang magampang najama tau lino? Ada Imam Al-Ghazali, yang paling mudah dilakukan orang adalah berdusta. Gampang ladde naseng najama tau mabbelli. Biasa tanpa sadar kita cerita-cerita, akhirnya cerita itu mengandung unsur dusta. Nah, iyana iko balle, makkeda Nabitta, "Innal kadhiba yahdi ilal fujur." Iyaro ballewe nabawa ila fujur. "Wa innal fujura yahdi ilan nar." Iyaro jae nabawa ila neraka. Ini yang perlu kita hindari dalam bermasyarakat itu, kita perlu mengungkapkan kata-kata yang benar. Aja temui ko de natongeng. Itu salah satu makna dari hadis itu. Kemudian, engka to ada tau panrita tafsir iro hadis e makkeda, yang dimaksud kata-kata yang baik itu kata-kata yang tidak menyakiti hati. Engka to tu tau ko mabbicara di wae ceplas-ceplos. De napikkiriki di gong kemena pau. Itu biasa warekkadanna, passaire makkeda, "Pikirkanlah semua yang akan kau katakan, tapi jangan katakan semua yang kau pikirkan." Nah, bettuanna pong kami pada sari-sari, aja kammalai passulie, na tersinggung tauwe, iko tersinggung tauwe, ini katanya, kalau pedang melukai tubuh, itu tidak lama akan sembuh. Tetapi kalau lidah melukai hati, itu pasti lama sembuhnya. Ini yang perlu kita dalam berkata-kata itu kata-kata yang baik. Biasa engka pengalamanku, tania anre gurutta kali Sidenreng wettunna malasa. Biasa tana-tana gurutta, wettunna malasa onrong ke rumah sakit Faisal. Tania makkedaka, "Eko jero pencerama, tu maccerama, makessing nengkalinga tau." Makkedai gurutta, "Pakanjaki bote mabbicara." Pakessing bote mabbicara. Padahal sitongenna ero meka sitongenna millau, makkeda aga je sitongenna ibaca. Nah, namakessing nengkalinga tau tu maccerama. Meka millau padang, tapi mana kata mati. Aga je rupa itu, pikir ceramah je rupa tak. Nah, makessing nengkalinga tau tu maccerama, nah, kenapa? Pakessing bote mabbicara. Iya, pakessing bote mabbicara, terlalu rana-rana iyaro. Lao renungkan ero, kata-kata ero, tapi si cocok sebagai hadis aja. Maka lo, mengapa dia masa minggu? Biasa engka paccarama, cocok nasengnge cocok. Cocok. Cocok aja. Tetapi caranya mengeluarkan kata-kata itu membuat, wah, tuh gatel, keras. Padahal sebenarnya yang dikatakan itu. Jadi, kemudian perlu bahasa-bahasa yang santun. Maka itu masyarakat. Nah, biasa itu kok persoalan yang dihadapi, ya, misalnya, engka cedde sisakka pendapat sibawa bantuan. Soro-soro kata-kata, kalimat-kalimat yang baik itu, sitongenna, iya koi, misalnya, iko, wedding tersinggung, tapi iko bahasa lagi pasu, wedding iya motorna kata, tapi manyameng batena tarima. Inilah sebenarnya makna hadis ini, bahwa dengan berkata-kata yang baik itu, nah, itu orang yang beriman kepada Allah dan perlu berkata-kata yang baik. Engka to sambung dari hadis, maka au liyasmut. Nah, iyarega mammekko bawang. Nah, bettuanna iko de na gaga ada-ada makessing wedding curita, mammekko bawang. Aja na tu kekara-kara. Ina nakenna pappasenna to riolo tu makkeda, ulawengngi mammekkoe, salakai mattette. Jadi, iyako de na gaga ada-ada makessing wedding bicara, nah, mammekko bawang. Daripada tu mabbicara, tu mabbicara, mabbicara pero, mabbicara aga yang tidak mengandung makna. Nah, dengan kata-kata ini, tutur kata, tutur kata yang baik ini, ketika kita meninggal, itu nanti semua akan menjadi kenangan. Tinggal ramana terima kali yang biasa waktunna tuo mupa. De tu nengka, nagasanna de tu nengka makassara mabbicara. Semua itu akan menjadi renungan-renungan orang ketika kita meninggal. Nah, kemudian saya tahu saudara-saudara, ya. Kemudian yang ketiga, dalam bermasyarakat supaya kita selalu dikenang aja na tu matanre ati. Iko iro nange ro pertama, maka jawab yang ketiga ini, tinggi hati. Iya, ku bicara istilah makkokkoe, sombong. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah," de nulle mattama suruga, "man kana fi qalbihi," narekko engka tau ri lalenna atinna, ri lalenna atinna, "mithqala dzarratin kibrun," okko ri lalenna atinna ro engka pada bajanna kama-kamae, kesombongan ri lalenna atinna. Orang yang sombong itu tidak akan mencium baunya surga. Nah, Iyanaro ri lalenna bulangnge, de' nawedding tomacingka, de' nawedding tomatanre. Yangga iyaro bali bulangnge pappada-pada maneng. Aja gaga lagi istimewakan secara manusiawi. Tetapi iya pale ko engka de' nasetujui, kita harus bisa membedakan antara sifatna ga tau e caca atau taunna. Nah, biasa itu sifatna makkadanna ini tentu patut kita waspada. Tapi jangan kita membaca, yang kita baca itu adalah sifatnya. Iya pale, iko tu melo maksudnya harus itu tetangga kita itu kita akan perlakukan. Jadi, jangan kita sombong. Apa iya kalau tau sombong itu, tau masingkangi, cecela ada kita. Ina narapi Puang Allah Ta'ala, ri lalenna Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala, "La tusa'ir khaddaka linnas." Ini tanda-tandana tau sombong naseng. "La tusa'ir khaddaka linnas." Aja musampengi pakkitammu ko siduppa ko tau. Makkiro katana ero ayat. "La tusa'ir khaddaka linnas." Aja musampengi pakkitammu iko siduppa ko tau. Bettuanna iko engka tau iye sissa, na to siduppa, apa kata tu kemana? Nah, hitam-hitam. Ini ciri-ciri orang yang sombong. Biasa tu engka tau iya majjama, majjama ni, tapi nampai jamaah, tapi ini tidak patah. Ini tidak patah. Ini iya nak kata ya, ya. Nah, "La tusa'ir khaddaka linnas." Aja musampai pakkitammu, aja musampai rupamu, pokok tau. Nah, iyana tau mappake nase, lanjutan apa? "Wala tamshi fil ardi marahan." Jangan engkau berjalan di muka bumi ini dengan angkuh. Apa-apa memang tu, itu biasa tau. Iya ko lalo, bote semanda titi, bote nolak. Ini orang-orang yang seperti ini adalah orang-orang yang menurut pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang sombong. Nah, sebaliknya, iya ko engka tau iya siduppa tu sisse, aku lagi ro. Kita berikan senyuman. Nah, iya nakkeda Nabitta, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Senyummu kepada saudaramu itu adalah sedekah. Panyameng ko tu sedding, iko tu siduppa tauwe tappa macawa-cawa, atau siduppa iko tota sibawa tona tappa mappippi. Nah, siapa sipippi ka itu termasuk sebenarnya adalah sedekah. Itu, apa itu pasti sedekah itu? Iya mau pappeneddinna, intinya ke sedekah itu, iya mau pappeneddinna. Jadi, pekko carana, pekko carana aga pangkauketta, nawedding manyameng pappeneddinna iyaro sahabatta, manyameng pappeneddinna bali bolata. Nah, ini, iko manyamengi pappeneddinna tau, itu termasuk sedekah. Termasuk salah satunya adalah ketika kita berjumpa, jangan memalingkan muka, tetapi kita berikan senyuman. Ini iman nama pakai bapak-bapak iko to mati, dia paling mengarah tau. Apa biasa engka tau lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Mate, makkedani te, mate tau bessa. Magi taseng bessa nakkeda, iko to siduppa. Mabela mopi naseng na mangalla, mabela mopi naseng na cawa. Jadi, itu kan dia, jadi ini bagaimana kita membuat orang senang. Nah, itu adalah termasuk senyuman. Tapi yang atau ko macingkang tau. Hai. De'ci, namo iyatu cawa-cawana masolito, apa, tuli nasengngi alena, iyako, aga senna ko tu sibawa, nasengngi ko kariawa alena. Tania di bangsa wedding liwa sibawa. Jadi orang yang pilih-pilih teman, pilih-pilih sahabat, ini ciri-ciri ada orang yang sombong. Iyana nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Majeppunna Puang Allah Ta'ala, de napoji ko engka tau tuli banggangi alena, tuli nabanggakangi alena sibawa sombong. Itu yang ketiga. Adab kita dalam bermasyarakat, jangan miliki kesombongan. Kemudian yang keempat, orang yang selalu dikenang itu ketika dia meninggal dunia adalah orang yang gemar bersedekah. Mabessa mappasididi. Iyana narapi Puang Allah Ta'ala, iyana narapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam hadis, makkeda Nabitta, "As-sakhi." Nah, itu tau mabessa. Qaribun minallah. Mareppe pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ko mabessa tau itu mareppe ku Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka tau tita maka bessa, alani kesimpulan makkeda mareppe ku Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, selanjutnya hadis makkeda, "Qaribun minan nas." Itu tau mabessa, mareppe to pada-padanna dipancaji. Apa iya ko engka tau mabessa. Degaga tau cacai tau mabessa. Iya, tau mabessa itu mareppe tau ya. Iko kan bego tau mabessa mappegau. Nappa iya nacoli-coli na kada memang pabbotting iya, na kada itu ni lao tu. Nah, itu tau mabessa. Iya, ko mabessa ni tau, macawe ni tau ko Puang Allah Ta'ala, macawe toni ko pada-padanna dipancaji. Iya, mattuna nakkata iya agama. Apa itu tujuan agama dua? Dua tomi ukuranna ko missa tau makkeda iya tauwe makanja aga agamana. Dua mi. Nah, kegaro mareppe ko Puang Allah Ta'ala, mareppe ko pada-padanna dipancaji. Iyana narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu." Di mana saja kamu berada, kamu akan mendapatkan kesulitan hidup. Illa sangadinna bihablin minallah wa hablin minan nas. Ipakessingi hubungan si Puang Allah Ta'ala, sibawa ipakessingi hubungan si pada-pada ripancaji. Iya mulu ba. Iya ko makessing hubungan sibawa Puang Allah Ta'ala, makessing toni hubungan si pada-pada ripancaji. Makanya itu agama makessing. Iyaro tujuan agama e. Iya to tu nama sussa yukkuru, niga tau makessing agamana, sibawa de na makessing. Iya ko mareppe ni tau ku Puang Allah Ta'ala, berarti makessing ni hablum minallah. Iya ko mareppe toni ku pada-padanna ripancaji, berarti makessing toni hablum minan nas. Nah, iyana nasambung Nabi na hadis e, maka iya ko mareppe ni tau ku Puang Allah Ta'ala, mareppe toni ku pada-padanna ripancaji, qaribun minal jannah. Macawe toni suruga. Jadi, de to tu nama sussa irita makkedai tau mareppe ko suruga ini. Engka tau mabessa, mabessa. Mareppe ko Puang, mareppe ni. Iya. Jadi itu tau mabessa tanda-tanda makkeda tau mareppe ko suruga. Ba'idun minal jannah, ba'idun minan nar, mabela pole ko ranaka. Ina mareppe na tau ko suruga, mabela ni ranaka. Ya, tapi sibalikanna, makanya Nabitta. Al-bakhilu, iya to situ tau sekke. Ba'idun minallah, mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Apa macai ladde Puang Allah Ta'ala tu, engka tau maka sekke. Kada tuga, iya mualengngi aga-aga nassekkekengngi. Apa itu warang-parang sitonget-tongenna. Titipanna Puang Allah Ta'ala okko idi, naelorengngi paside. Pada iyaro warang-parang aja bawa, aja ne dibawa nikmati, pekko carana iyaro warang-paratta, nangka to nanikmati pada-pada ripancaji. Nah, iya ko masekke i tau e, nacacca Puang Allah Ta'ala, nakkeda, "Al-bakhilu ba'idun minallah," iya to masekke mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Ba'idun minan nas, tau sekke mabela tu pole ri pada-pada ripancaji. Iya ko engka tau masekke mappigau, degaga tau e maddeppe. Apa na istilah nakkeda agana me kolo-kolo me. Kolo makkeda subukka. De makkeda subukka. Degaga asli na kolo bali. Agana naseng ulaweng bali to mappake itu botolo galacce. Iko botolo galacce dende manre pa galacce botolo. Engka to istilah tadi makan kikkiri gelang. Iko gala lai kikkiri de nulle manre kikkiri gelang. Kada kikkiri gelang ku jambatan. De nulle paku jambatan. Apa urasa dan jambatan de nulle paku. Nah, ina, ya kok nggak tahu dia masih kira, de gaga tau memang ada. Apalagi ko mancaji caleg, de gaga tau mempile. Ina tau sekke mancaji caleg, de gaga tau pile. Nah, iya na mabela na Puang Allah Taala ko idi, mabela toni pada-pada ripancaji ko idi, iya na ciri makkeda, iya ji itu tau sekke de na makessing agamana. Iya, makessing agamana itu tau sekke. Iya, mana makessing agamana. Pak mabela ko Puang Allah Taala, mabela tu pada-pada ripancaji, iya na mabela iya nangi dua otomatis maka kita ba'idun minal jannah, mabela tu di surga. Iya ko mabela di surga, otomatis maka kita qaribun minan nar, macawe di neraka. Oleh karena itu, saudara-saudara pengajian ini, inilah semua yang perlu kita jadikan pembelajaran dalam kehidupan kita. Itu macet tuh. Ketupa pesan dari dulu makkeda, taro ku passingereng, usaha ku pakkamase. Iya, itu natu kulino di peserano, natu taro passingereng, iko mate ki batu, de napaja narampe-rampe deceng tau. Apa sina tau saudara-saudara kengkadi, itu tau kanja iko mate. Iya ko tu numpa, ko tu jumpa mana kanja na tau ini. Sengaja mato ni ko jumpa kanja na ko mate, iko mate tau, ko jumpa kanja. Jadi, wedding to mala, cuma to mala ke ibarat makkeda, ibarat ko motoro'ta, iyaro motoro ipake sosso. Ipake sosso, sisenna masola, ibawa lao ko bengkele'e, siminggu mi motoro'ta monro ko bengkele'e, mangka lesa ipake duwe, ipake ipake. Makkotoni iko engka tau wettunna tu okko lino, maka kanja itu. Ketika dia masih hidup, de nairasa kala makkeda kanjana. Tetapi iyako mate ni matu, okkoniro narana-rana mana tau makkeda we mate sitau kanja. Deni gaga ya. Iya biasa ko tu mappagaja, alena majjalangkote misalnya. Jadi, alena mappagi. Iya mana masih, jadi, aja ta sanai. Aja tapandangi tengero ko kadeceng napigau tasi, ya, Pak. Biasa itu deceng tasi, itulah yang berkesan. Bayangkan bali bolaku. Koko panreng. Iya, bali bolaku panreng. Biasa-biasa. Tapi de napaja, iyaro wingerra iko sirupa. Iyaro siruntu, tetap tapi de kena angkai. Bagus. Tapi naganti ka ero tu, wettunna mate iyaro tu, iyaro wingerra kalau pada bagus, tuli ya, no? Tuli nangka alasannya. Kekagumanna ko ena ro tuli nalinga motivasi. Iya lao sirupa siruntu, oh, kak, berarti laleng siruntu, degaga tuli. Jadi, iyana, aggurang makkeda, jangan anggap remeh sebuah kebaikan yang kita lakukan. Bisa jadi kecil di mata kita, tapi besar dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding to jaji engka pa aga senna, engka amala ipigau, battoa ripakkitata tapi biccu ripakkitana Puang Allah Ta'ala. Ya. Di sini terus sering perlu kita istiqomah untuk senantiasa melakukan kebaikan sekecil apapun kebaikan itu yang kita lakukan. Iya tu wedding jaji tu biccu, tapi battoa ri sesena Puang Allah Ta'ala, pada-pada iyaro engka hak di sana lampe Nabitta. Makkunrai pelacur. Iyaro makkunrai pelacur iyaro toba, wettunna toba, persis purana toba, takko engka asu naruntu maliwaseng. Nalai, aga senna, nalai sandala'na. Jadi, itai rosi liwa dekkana, nalai sandala'na, napinungi rosi. Pura napinungi rosi, pada madekka, naitai, depa namana, Pak, maliwa semopi, engka kebetulan engka rotinna nala, nalani rotinna napanreng. Sisenna pura napanre roti, pura to naminung, magalani rosi, de nametta purana ero, mate nang ipalaccu. Makkeda Nabi, naceritani Nabitta ero sahabat, makkeda, iyaro makkunrai isi suruga. Nah, dari sini kita bisa mengambil hikmah bahwa ada kebaikan mungkin kecil dalam pandangan manusia, tapi besar dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro nang iyaro. Wedding to to mala dua makkeda, asu bilagi napanre tauwe ko ikhlas ni panre, wedding iyaro nassabari namakenna madeceng ri pakkitana Puang Allah Ta'ala, wedding to nassabari na iyaro mancaji isi suruga. Apalagi iko tau ipanre, nah, iko tau ipanre tu mappangajian, ini adalah hal-hal yang bisa menjadi kenangan. Sila tau saudara-saudara, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan pada pengajian kita malam hari ini. Mudah-mudahan kita bisa memetik hikmah bersama-sama. Pada yale papparingerrang, rilana mulai atau tumolina tadi sinampe, Pak Idi no yonroi, ya, silolona ini tetap magala, mantap paling kalinga kaliwanna, tama rumah sakit, purana yang kalinga tama rumah sakit, de nametta purana, tappa kasi kalewa makkedai, lisu ri pamasena Puang Allah Ta'ala. Usia tidak bisa diprediksi, mumpung kita masih di dunia, mari kita bersama-sama menanam kebaikan yang banyak agar kebaikan-kebaikan yang kita lakukan itu menjadi kenangan, sehingga orang selalu mengenang kita, tuli narampe-rampe decetta, iko mate, gangkanna manyamengngi atuo-tuongetta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Demikianlah yang saya sampaikan, lebih kurang dimaafkan. Yang benar datangnya dari Allah, yang keliru datangnya dari diri saya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.